Kenapa? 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 Ah, lidahnya hitam. Lidah hitam. Mana model lidah hitam? Mana lidah hitam? Lidah hitam mana? Ah, julur tuh lidah. Ah. Mana lidah hitam? Udah guys, lihat lidahnya hitam. Tandanya dia suka menggonggong. Dan lidah kalau ada bintik-bintik hitam masuk kategori anjing galak. Kalau ada orang yang nggak dikenal, dia bakal menggonggong, bahkan dia mengejar untuk menggigit.